Dewch i ni wyddio. Diolch yn i ti o Dduw am bob un cyfle i gael dod gyda fron. Bendithiau'n hamser nawr i ni yn gofyn i ti'n helpu ni'n ddeall rhyfeddod yr efengil, rhyfeddod cyfnod yn Nadolig, bod yr Iesu wedi dod i dalu'r pris am ein hiachawdwriaeth ni. Bendithiau'n hamser nawr i ni gofyn hyn o tre enw ac eiddiant yn Arglwydd Iesu Grist. Amen. Hoffwn ni edrych ar y garol tua Bethlem dref, awn yn fyntau gref ac addolwn ef. Wrth i ni edrych ar y bennill gyntaf yma, dyma i chi her i bob yr un ohono ni. Ac falle her yn yr oes yma, lle ni wedi gweld dirywiad anhygol mewn addoliad bywyd, addoliad yn yr oedfaon, lle mae yna cynulliad o bobl Dduw yn dod ynghyd, lle mae yna wasanaethau cyhoeddus, ac i ni wedi gweld dirywiad ym mhob maes, ond dydyn ni, yn yr addoliad yn y capel, yn yr addoliad yn y tŷ, yn yr addoliad yn ein bywyd ni, i ni wedi gweld y safon yn gostwng, i ni wedi gweld bydolrwydd yn dod i fewn, ac i ni mor eog o hyn yn dydyn ni. Ac dros y blynyddoedd wedi bod yn eog o caniatáu i hyn ddigwydd. Ond efallai mae un o'r rhesymau am hyn yw pan i ni'n meddwl am y carolau yma, ac yn meddwl am y baban Iesu a'r presenoldeb dwyfol oedd yno yn yr enedigedd fod fy Meseia wedi dod i'n plith. Fod Crist yno. A meddwl am ein hoedfaon, os yw Iesu Grist yn bresennol yno, os yw presenoldeb yr arglwydd yn yr oedfaon, dyna chi wahaniaeth bydde yna. Nid presenoldeb crefydd, nid presenoldeb rhyw o wneithuriad dyn, ond presenoldeb Crist yn yr oedfa. Achos dyma oedd y presenoldeb fan hyn, y Methlem, tua Bethlem dref, awn yn fyntau gref, ac addolwn ef. Do dim peryg yn yr addoli pryd hynny. I'r rhai oedd yn dod at Bethlem, mi roedden nhw yn gweld y baban Iesu, a mi fydde presenoldeb yr Iesu wedi peri, dyna chi addoliad, ac addoliad mewn ysbryd a gwirionedd, mewn parchedig ofn. Gyda'r llwythau, ac addolwn ef gyda'r llwythau, unw ninnau, ar y llwybrau at y cryd. Dyna chi her. Tua'r preseb awn, gyda chalon lawn, a phenlinio nawn. O na fyddwn ni'n ymuno yn y fyntau gref yma i addoli'r Iesu. Ac yr elfen yna, a phenlinio nawn. Wrth gwrs, gellir unrhyw un penlinio a i wneud efo rhyw weithred corfforol, ac mae unrhyw un yn gallu wneud hynny. Ond petai addolwyr yn dod a phenlinio'r enaid. Dyna chi gostyngeidrwydd fydde ni'n cael ei weld yn yr addoliad. Dyna'r addoliad sydd eisiau fan hyn. Plygu glin, plygu pen, plygu enaid. Yn ymwybodol o'n pechod ni a bod ni'n dod i bresenoldeb y dwyfol, yr arglwydd Iesu Grist ei hun. O na fydde ni'n cael blas ar hynny. O na fydde ni'n gwybod rhywbeth yn yr oes yma. Ni'n ddiolchgar i'r arglwydd am y ffordd yma wedi bendithio'n glad ni dros y blynyddoedd, dros ganrifoedd. Diwygiadau ar ôl diwygiadau. A dyna chi ffrwyth y diwygiadau yw'r emynau a'r carolau sy'n gennym. Gymaint o emynau sy'n llawn addoliad ysbryd a gwirionedd. Llawn gwirionedd, llawn profiadau ysbrydol. Profiadau o'r ysbryd glân yn cael ei dywall ar ei bobl. A dyma beth ni'n eisiau yn yr oes yma, bod ni'n cael blas yn yma, ac amser yn Nadolig yma, byddwn ni'n cael ein harwain at y man yma, lle byddwn ni'n gwybod beth yw gwir addoliad. Ac yn yr ail bennill, i fachgenyn Mair, y tragwyddol air. Dyna chi ddisgrifiad o'r Iesu, y tragwyddol air. Mae wastad i bod cynllunio'r byd, cynlledu'r nefoedd wen. I fachgenyn Mair, y tragwyddol air, yn y gwellt a'r gwair, dygwn roddion. Beth yw'r rhoddion? Beth yw'r rhoddion i ni fod i ddod â ni? Wel, mae'n dechrau trwy ddweud serch y galon. Does dim modd i ni ddod ag unrhyw rhodd i'r arglwydd heb i ni cael profiad o'r arglwydd. Heb i ni brofi o'i ras ac o'i gariad. Heb i ni weld o'i fawredd e. Heb i ni brofi o'i sancteiddrwydd e. Ac yna o hynny yn gweld ein pechod ni, ac yn gweld ein heiddiant ni, ac yna'n gweld beth nath yr Iesu wneud. Ei fod e wedi dod i faddau, i olchi,
i roi heddwch i ni, i roi bywyd tragweddol i ni. Dyma beth mae wedi'i rhoi. Ac os oes rhywun wedi cael y gwir brofiad o phwyso yn llwyr i enaid ar Iesu Grist, bod wedi derbyn yr hodd o ffydd i ymddiried yn yr Iesu, bod wedi cael y nerth i edifarhau o'i bechod a throi at yr Iesu. Os i chi wedi profi gwir faddeuant pechodau a bywyd tragweddol a heddwch a Duw, yna feddwch chi a chroddion. A beth yw'r rhodd? Serch y galon. Dyna chi'r rhodd. Dwi'n rhyfeddu yn yr oes i ni'n byw ynddi. Rhyfeddu wrth edrych ar fy mywyd i fy hun ac edrych ar fywyd yr eglwys. I ni'n meddwl ble i ni arni? Ydyn ni'n dangos serch y galon? I ni'n dangos serch y galon at lot o beth eraill, at wyliau, at ein tai, at ein teuluoedd ni, at chwaraeon, at ein gwaith ni, at bleser. Ond faint ohono ni sy'n dangos serch y galon tuag at yr arglwydd Iesu Grist yn diolch iddo am faddeuant pechodau. Yn diolch am fforddi a chawdwriaeth. O serch y galon. Beth i ni'n gweld yn yr oes yma? Pobl yn proffesu, cwrgweddi mlaen, methu dod i'r cwrgweddi, rhy brysur, dim wir eisiau, wastad chwilio am esgus, oedfaon ar y sil, un oedfa, sawl un sydd dwi'n mynd i un oedfa ar y sil, lle mae yna rai eraill ar gael. Ac yna mae yna ddwy oedfa, ac mae dwy yn fwy na digon. Os oes yna tair oedfa, bore pnawn a nos, lle ni ddim wneud na. Mae eisiau cysgu yn y pnawn, mae eisiau rhoi trad lan, mae eisiau bod yn barod ar gyfer dillun a wythnos o waith. A dyna'r iaith i ni'n sôn amdano, ond dim dyna iaith serch y galon. Os oes yna serch y galon, i chi am ddod i'w bresenoldeb dydd a nos, chi am ei wasanaethu fe, chi am ei foliannu fe, chi am ei glodfori fe, ac addolwn ef. Dim syndod bod y bennill gyntaf yn dweud ac addolwn ef. Mae serch y galon fan hyn. I fachgenyn Mair, y tragweddol air, yn y gwellt a'r gwair, dygwn roddion. Serch y galon. Air, anrhegion, thys a mer. Beth mae hwnna'n ei lygu? Y gorau sydd ganddo ni. Pan ni'n cael ein hamseroedd tawel bod ni'n rhoi yr amser penodedig o'r dydd i'w geisio fe. Bod ni'n rhoi diwrnod cyfan iddo fe ar y sabodd. Dim byd yn cyffwrdd y sabodd. Bod ni'n edrych ar ôl y sul. Bod ni'n ei geisio fe, bod ni'n ei addoli fe, bod ni'n gorffwys o bethau'r byd, ond nid gorffwys o ran rhoi trad lan i we, gorffwys o'r byd, mwyn addoli Duw, mwyn mynd i'r cwrddau, mwyn cyhoeddi air, mwyn canu ei glodydd mwyn ei wasanaethu fe. Ac yn y gweithle, bod ni'n rhoi o'r gorau, bod ni ddim yn cyfaddawdu. Bod ni'n ofalus o beth i ni'n neud, beth i ni'n gwylio, beth i ni'n gwrando, sut i ni'n bihafio, sut i ni'n ymateb. Os i ni wedi profi a chawdwriaeth, os i ni wedi profi maddeuant pechodau, os i ni wedi gweld pam dath Iesu Grist i'r byd, yna fi serch y galon, air, anrhegion, thys a mer. Fyddwn ni'n rhoi o'n gorau i'r arglwydd Iesu Grist, tua Bethlehem dref, awn yn fyntau gref, ac addolwn ef. Na fyddwn ni eto, yn cael byw mewn oes yn ein gwlad ni, lle bydd ein gwlad unwaith eto, yn addoli'r arglwydd Iesu Grist mewn ysbryd a gwirionedd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch iddo ddod fel baban, ond yn dod mwyn mynd i'r groes, ac yn diolch am y ffordd agorodd ffordd a chawdwriaeth, maddeuant pechodau, heddwch cydwybod, heddwch a Duw, a bywyd tragweddol i gyd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, helpa ni addoli, daddoli di, i addoli dy fab, ac i ddyrchafu dy enw, goriwch pob enw arall. Ter dim plith, tywallt ysbryd anom, i ni gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.